Beginilah tampilan awal Honda Civic sebelum proses custom dimulai di Hypermail. Pada part pertama ini, kami mulai dari custom bumper depan, penyelesaian cover telispan kanan dan kiri, hingga persiapan bumper belakang. Setiap part kami ukur, sesuaikan dan bentuk dengan presisi, karena detail kecil akan menentukan karakter besar di hasil akhirnya. Di tahap ini, mobil masih terlihat standar, tapi inilah kondisi utama sebelum tampilannya berubah drastis. Transformasi sesungguhnya akan kami tunjukkan di part 2. Buat sobat Hypermail yang pengen custom body mobil kesayangannya, hubungi kami melalui kontak person berikut ini. Hypermail, professionally done.